Ang o borokno kwpal hamya ani. Mokolni muktwino narwkna phano narwk maya. Bwkhani kokno kebono sawibo hamna kwrwi. Saichungno o mwnakjak langmano ma methebo, saichungno o tekto nangjak bwkhano ma methebo. Na dol, na hamjakma. Jotono yakar kwlangbaio ani o hamyani jorao. Tei tabuk ang kebono logibo nangliya, ang obo hai kheno tongnai. Tamoni hinkhe jephuru logi nangphuru kebo rinai kwrwi. Saichungno o busuni lamano par khai phaikha, tabuk tamoni logi rinani hinwi phai. Tabuk ang kebono logi nangya. Hambai. Aphuru ano saichung khibi kwlangma bagwi. Tamoni hinkhe tabuk ang saichung tongna already no swrwng paikha.